Akciğer iltihabı, nefes darlığı ve öksürüklerde. Çemen 500 gram, su 500 gram. Hazırlanışı çemenin 100 gramı çekilerek öğütülür, 400 gramı su kaynatılır. Kaynatılan suya bir çorba kaşığı öğütülmüş çemen karıştırılarak 1 dakika kaynatılır. 5 dakika dinlenmeye bırakılıp bal veya şeker ile tatlandırılıp temiz bir şişede saklanır. Kullanışı ise her gün 3 veya 4 bardak muhtemelen içilmeye devam edilir. Çemen tükenene kadar kullanılmalıdır.